Los sentimientos y emociones en búlgaro. Feliz, Щастлив. Щастлив. triste, Тъжно. Тъжно. enfadado, Ядосан. Ядосан. asustado, Уплашен. Уплашен. alegría, Щастие. Щастие. sorprendido, Изненадан. Изненадан. vivo, Жив. Жив. muerto, Мъртъв. Мъртъв. solo, Само. Само. juntos, Заедно. Заедно. aburrido, Отекчен. Отекчен. fácil, Лесно. Лесно. difícil, Трудно. Трудно. malo, Лошо. Лошо. bueno, Добре. Добре. lo siento, Съжалявам.